Kutangkai tono belai hambai mario bo sino hai no hai tino zari pika sing bono lop nani bono khulmen bagine ari asing tini Philippians chapter 1 verse 21 Kathang tongmani abo tamo ani thanike abo Kristo se abo mano thuike hamkugo obongkha Paul ni statement basic serious basic ke khanang sugui o statement likhana naidi bono statement kisu kisu Paul ni statement nong mukhai ma hinano anu ri thadi rok anu singdi rok himani rok basic jorate samung khaimani jagulo babai hiniman na aun bagai sing tinu sering layano wansuk layano sing tamni bagai kathang tong singo langmao singo sengsaro tongmani tamni bagai sing kathang tong tamno tui sing kathang tona hani wansuk itong amno to nyotini wansuk layan tam sana jaro belaka sai kathang tong mana abo tamo abong kha Kristo se ni chau jodi ang thui thangang ke abani bagi laf ni chau pongno buji khare pol tam sanai thui mung no kuno phano kisa pano kriya tabu ang je kathang tongi to mani abo to lab no Kristo ang tong mani Christ centered life Kristo no kitingi jibon japon abo tongi to man taw kaham no itu thithang mana utebo kaham ni chau thithang mana utebo kaham ni chau obahai ke Kristo na hamjak mani Paul ni life singkhna laikha boni 12 jon sishorok Jisu Kristo bai sobসময় gana tongkha bo hop jotone haksalo haipono sobjene hamjak kuk mani proman kage Paul ni nubo sithi bo kabang sike boini silai abo Jisu no beshi hamjak mani proman se tamni bo Jisu beshi hamjak kaitono poito phajano bo thanai to ma sawan bagi bo sawoble ang sugya kaito ranu je songi na mani abang wan chui pai me ani sawbo awon bagai boni hamjak ma jot ton silai karon bo jot ton silai sugya somsogo klaijak ni bo gosibo awon bagai boni hamjak ma jot ton silai juda awon bai Jisu Kristo saw je ni somsok kabang ani pap kabang hini je saimane bo anu kabang hamjak na hini saw awon bai Paul Jisu Kristo jot ton silai hamjak ku mani proman o bijap tak phano sing siringlai chini pholani samung sawi sawi yasi Paul hai hini jamano ang je kathang tongmani ang je thanglai sui tongmani ang himi thangmani ani nahar mong ani wansumung Jisuni bagai hini sing wansu de paimanno belai tugo baksa baksa ni jibon tamo mane amni bagai kathang tong mane popular ong mane bagai kathang tong ang bhai ke popular ong iman samung bai kok bai ja saklai panang popular ong nang nai popularity sengsar ha ganang tahu abon bai khasuk lai je saklai pan popular ong nai popular ong ani baksa kathang tong power mana ni bagai je saklai pan phan mana ni mobile kaisa call khai ke tabun borok kangma phayano amhai power phan ani yako se bepak call khai ke tabun ngi thangwai nai abon bai borok khasik lai power ni bagai mur power tebo power bahai ke power man ambai borok kathang tong baksa kathang tong rang ni bagai rang je saklai pan nango abo bobuti phai abon nai lapri rang je saklai pan nango ang tini kathang tong ni rang ni bagai se kathang tong abahi bor ni life siri khoi sai pano life nu khake sai pano kathang te kaisang ke tamo sawo yang tong thok tamorik kaham kan kheng tong thok no ani lifestyle salai ba ani jasa klai pano ang tong thok nani tattoo samai pano ang khanai kasak klai pano mane ani sakno tong thori nani borni jibon abahaino abon bagai ang kathang tong kok nang saka abon arun khobdo thakjak sungsar ni jotto sungsar ganang ni jotto borok tamni bagai sing kathang tong nai abon bagai Jisuo sing thangmani aboni seriousness lo kaham ke bujini tamni Paul ajaga o faina six statement kotor iman khana thimani ani lab ni thimani lab sabo hinai ro tingan to joto kiro thika ke pai khable hini se hinani kitu Paul sau thimani ani lab ni sau ani bai belai ka ham thimani ni sau o sangsaro tongmani sile ka ham no saubo Kristo no kitingi jibon japon phaimani Kristo no kitingi jibon japon phaimani yang jayang phanthari ani ani je center aban Jisu Kristo ang jehno phanthangge abong khani Jisu Kristo Galatia 2 ni 20 sanai
hake o kathang tongnai ang abo angya abo ani bisingo tongnai Kristo se tabo gang thangai tongmani abo kaitoni sajono poito khlai tongma baise ang thangai tongo bo ano hamdagei ani bagei bo sakno rikha Paulni o statement o singtam wan sugiman Jisu Kristo boni bagei theiman no bo kaham ke saiman sugo buji sugo saga ya antasia pura kaham ke saiman sugo Jisu Kristo ani bagei tamni bagei thigya sugya tongmani Kristano buthanai tomase babchiri gardi ulta Kristano buthanai tomase bisik sugya bisik sitra bisik papi bo saimano ambai bo sau kathang tongmani aba angyani sau sing sak no gosia ongna nobunu kathang tongmana abo angya ang tinio Kristoni bai kathang ma tongsinai Kristoni bai kathang tongmani tamoba tasing ang tamno saka popular tin bagai sing je kunu khlaiman je popular tin bagai kathang tona musu hai diba popular hong bagai sing je phan khlaiman bleni haw ja saklai pano power man bagai sing je phan khlaimano rangni bagai sing je phanu khlaimano sak tongthun bai je phan khlaiman ke a Kristoni bagai je phanu khlaiman je phan ang khlaiman bori bagai Jisu Kristoni bagai jotono ang ani hamjak ma tolau ti khlai mano Kristono ang jotor se pujugo pisai man obong kha hamjak ba Kristoni poti tamolap Paul ni aje samani aboni ortho aboni kuthukok Mark 10 ni verse 29 to 30 o sitam sijak naidi orang korewa Mark 10 ni 29 30 Jisu haini saka aw ang no kok sawo ani bagi bo kotoma kahamni bagi bo no khuk takhuk bukhuk buma bofa serai khonai te kheto panthor khibinai borok bo omolo aboni selai phano kobang manai bo sarani bara nuk no khuk takhuk bukhuk buma serai khonai te kheto panthor manai aboni logi sabo satok jaknai pia phainai molobo mathangjak phlainai hini sau oboni seriousness no kaham ke bujidi Paul tamo saranai Paul saranai manke Kristono sikki hamjang nakha Kristono sik hamjang ma tona nangnai oroje samani nokni chere yongthun nokhu gongthun dorga nangkhang Kristoni bagai yakari mano koksau belai sarai azaro satok jak mani kokno sau satok jak mung tong ojorao tam himale sus khagen jora phaikanke ning jisuno yakanai den na nokhu yakarnai amai परिस्थिति kokno sauro amon bagai Paul ni hamjak ma Kristoni poti abo supreme love jeng waisa saka sini o resurrected life boba hayang nang himale Kristoni bagai supreme love abo jotton khla hamjak ma kotrunga nang amon bagai oro Jisu Kristo sawo ani bagai ani kotoma gahamni bagai je takhuk bukhuk buma bo phano kheto panthor no khibinai hini sau okhitari kok sau abono ma bujinai sing kai torno Jisu Kristoni bagai joto manyo chikon khlaiman Paul Gamaliel nero degree tu bifai sobcheni porijak bosau obo ani noslongoi thane kagos phonoi thane kagos ni sau kono kamni sugya ni sau awon bagai bosanai mankhe Mark oro sanai mankhe Kristoni hamjakma joton slai kosu kothoma gahamni bagai joton slai kosu ata hin samani popularity in bagai sing Japan ukhlai manke Kristoni bagai o kothoma gaham bagai Japan ukhlai ni bagai tiar tongmani abo nongkha o Philip 1:21 saman kathang tongman abo Kristo se thithangman ani lab te kaisoro sawo a Kristoni kothoma gahamni bagai ning judi takhuk bukhuk buma bufa kheto panthor no khuk khirimani yagulo kai to no tamone mala aboni sai double ni sauble tola sauble burbuji khabon tamsa no khuk khibi makake sarai khibi kake kai to no khuk te sari filai baya bondo khi makake no khuk baya bondo tebo double dinai ni sanai manke jodi ni Kristo no jot tonsle hamja iman khangke kai to no supungi dinai ni sau tinuang lai thangja kor nang muito khanyam busugo kai tini bono poti hamjak mani boba hai oro sau ning abo khibi mani tebo jaiti phaini hini sau ning je khibi phaimani aboni double mannai hini sau nini mama koroi Kristo phaini tebo close ni mama phayaro
nini dada kerei Jisu Kristo pai tebo nini kulus tintara phayano ubo phayano baya bondo phayano okokko sanai ma babu phayano okokko sanai sing thanglai kya nogo thulai kya bonaro encourage khlai kya thanglai kya sikro pal pal kya thanglai kya khabasar lai kya ibe naw bayangya angani nije nogo trangai bamu kotobar bobai thangai kokro saka surika kaitini kok saka sabang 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 tinu sikjo bo ojaga sing jaga jaga pogo a Jisu Kristo phainai a borok sini bagai tamani bagai khasi ketal borok sin man mani abo borni phai kya sabo khairi kya sabo snamiri ka ora Bible so Jisu Kristo bobishot bari khlayo ani bagai je nokho khibnai baya bondo khibnai bonang double dinai hini so buji khapong tam sanai ang ek bai intani bai kangma phai kya buji khapong tam sanai kai dini bagai samong khaimani ang saisung hini ang belai wana mani saisung hini belai wana mani ani ang phayung sung phaikyable ani mama phaikana ble an bagina phaikana ble Kristo aje সম্পর্ক abo thuini seitabo double abo thuini a সম্পর্ক be abo kurikha kubulo Kristo ni bagai o je hamjakma koto rongi je pro thangka kaitor ano jaiti katal baya katal ang phayung katal rewi kha obono ma bujinai Kristo ni hamjakma tamo Kristen bai khiman kaitor je ashirwad ni mano bhai ka sing man kha e aboni bagai se sabo Paul je pro bok joto khiri bai kha boni Timothy boni bai kabo dogman na porikha anna porikha saimia Timothy no sabni taka beni basic সম্পর্ক bo nijini sere hai ke nubo bahai awon bagai oro abono kaitini bagai je pro sacrifice khairo kaitor sabo nini bagai double liri nai abon bagai Kristo sing tabuk ketal kesing man mani abong kha kaitor sino yak soi man mani ke bota pok lagi sini bagai khoroksan bagai sing je sacrifice khlai mani abo kunu rang bai pai mani ya abon sino hamjamau khanai haise sini bising kebangma problem phainai kok mili yongnai ia Bible saw hamjangma kotor ni saw a hamjangma bai khawi sing kathalai ma tongai kok bon ya jaga iko borno putui pai jago agno besile kotoguna aun bagai jaga norok bo borok ba abang bujibo joli pai mani tongo injagi pai mani tongo aba itu hamjakma basi kotor abo pai thango aun bagai Kristo je bobishot bani khaiman abo mini ani sakau klaya dibang practical saw Mark 8 ni 36 37 38 hake kai tono thui thangka hinke bebak singsaro maniba o borok tamu manma klai thui thangke borok tei tamokhe thangpinai hake kai tono kiriya ongoi tongmani o mol hamiani molo to mungno khorosok ano tui phia ang samani kokno tui lasijakhe borni sajdabo bini bufani singsasa ongoi swari ketharok bai phaiporo a borokno tui lasijaga no huniso joto mani paimani yagulo ang popularity yongmani yagulo power joto paimani yagulo rang paimani yagulo sengsani ani tongprok sato ang paisumani yagulo bo ang thithangmani yagulo ang mase ma thangjak le ang tamo man khani so sengsaro ani abo pai thangka sengsaro na abo ani pai thangka abo bagai kebangma borok Jisu Kristo no a lasi mumbai lasi jago Jisu Kristo no bosinani na ya rang ni bagai power ni bagai Kristo no bosimanya bobahai yang kisana bahaya sini o tongmani sabani bai ang practical ang a Kristo no ani a samung phaya jaga ang dinai khayo ani samung bai ani kok bai aun bagai tamo samale jefro Jisu Kristo boni swarok bai phayano ang bono tui lasi nai hiniso ang jefro kaitini samungo phayo kono Bible degree kori nok saimano kono practical kori ekdom khali kebang ma borok nok ni hoite girjani hoite phatano hoite ke bani dugi support kori aipon ang kaitini samuni bagai rakhe khlainai ja sapa nong thun khai Philip tingni noy no nainai aborok simia bebang isleitebo belai kahamani subrai Kristo Jisu no sawi man na bagai ang joto manino kama suka hanoi tongkha bini bagai ang joto manino khibikha ang Kristo no manna teikhe phia bobai thamja ong sugui manna teikhe aborok bebak no laisrui bosrui hinei kha romui tongkha kerong rakhong ma bai kaham ongkha ang abo tui buya
Kristono poito khaima bising tui ang tabu kam hinjakha omo kai tu nerni phaima se pia omoni ya phang hinke poito se ni sob oro sao boni je degree joto laisuri busi dongi thakni sao nang yang thakni sao su yang thakani sao kai tu ni poti hamjakma borok no bojaga tui khai aboni bagai room ekni ko tam sanai di room ekni ek oro sao ang Paul omono sihoro ang Kristo Jisuni seleng ang kaitor bai songhor songjagui bini kotama kaham pina hani rungja khani so dolos abonom di khoroksa seleng borong nogo to hangke a seleng 10 bosor ni bagi seleng khainai sukti ongnai 10 bosor ni bagi ang o nok ni borok ni andaro ang seleng ongnai sukti ongkha sukti ongmani yagulo je fru 10 bosor phaikya a nok ni je borok seleng to na mukti ongkha Exodus bizar Leviticus roko sijak khanang pokha bo mukti ongkha 10 bosor ni pore কিন্তু আনক নিজে যে seleng 10 বছর মানে ইয়াগুলো বনি মালিক নো খিবি থাইয়াবো এহি সারাটা জীবন আং মিনি seleng খাদি খানাই তাকে মালিক তাম খাই বন তালাঙ্গি নাই ডগার গানাও তালাঙ্গি নাই খুনজু ফুগিরো আর খুনজু ফুমরান থেকেছে পায়ো খুনজু ফুমমানি যে সালার খুনজু ফুমরান থেকেছে পায়ো বুড়ি বাড়াই খুনজু ফুমমানং খা চিনো এই আং মিনি seleng ya sa phugiro ake aje khunju phugjak sino obo malik ni odikar thiya sak ani serai bongso ki bongso malik ni andar o dolos polius khayoro sarata jibon so ichawi kebu jabardasti ya kebu sotoni ro hormani ya sak angni thani pura selengoi ani purata life angni thani ya ka kaini samanse dolos tin ni je main topic obono Kristo singje kathang tongmani tabuk sing love abo labong mi dong sini bagi kintu thei thang mani yagoro ebo lab ni so sungsani bagi sing kathang tong mani rangsani bagi sing juri kathang tong ta kon khanangi to hake abo sungsar paisi nai mini a sungsar je manani man abo simin mansi nai paikha loss thi mani pore loss sing da oro lab thi man pore tebo lab tinio ningjo saklai kon sok paikha saiman di o belai ke serious obo just only giza paikha thang kasimiya hanya thanglai ka kok salai ka simia obo pai thak jora Kristono khurmui thang nangnai mathangjara nangnai mathangjak mani belai toro a mathangjak mani no man mani yagulo ang takon satisfying yang kake takon ang mungsa sing manan tongkoi ni kele wanao sing tamu man kha tam no buji kha ani man khai gul je achievement abo pura abo se mani pai gar khangke yango mam thong mai thong apa tam problem ba kuno problem phayan ko gya just sequence example yang dina muso biawo samung kothok ani je samung ani na nozar paisa dong paisa samung kothok abon sing sana ya abo masa thong an ban kuna se jai kari abo bayan kuna se jai kari ang just kaisa example di manse abo teu kangma tong tangnom di ang bazaro thangman yang bazar sawi kha dogan mugan cikon mikon ang bat ma bathe kon kuno problem kri abo se sini asol je goal achievement Jisu Kristo bising pising mathangjak manawono mankha ambai phadi sing tinio khoroksa subalai mani thanglai mani obo ahiniya o sacrifice kaitoni bagai sing khlailai mani abo ahiniya sinia nugya thangjagya haipano se thanglai ok salai mani abo nongkha Kristoni hamjakma asingongthun phadi ang jotong prathna khlai kathang kaitor maigranga phang monolobo nonang boriwo ningho kaham ning khairoknai ning hamjaknai ning joton hle kathar kaitor khairoknai kaitor apa nini thani kabangma saya suya khaijak mani tongai mano ya prabhu mino hamjakma belai kotor apa singabo sai buji pai manja kaitor sing jefro ning sawo sekang khasi garade sekang khlai garade sak seleng song garade himani singabo khlai tebo mana bagi kaitor ning sino suba de apa ning bai kiringai siniwa hamjakma abo sing tebo phonugui mana bai prabhu ning subari amari khlai di prabhu ya prabeta ning thani surima sanma hambari mathanaisa bogra Jesu ning bai sri sar